Рацӕуӕн. Фатима, Фатима, Фатя, ӕз дӕ цас уарзын, Фатя, иу хорз лӕппу дӕ хайгӕ Фатя, куыд дӕ, Фатя, куыд дӕ, дзӕбӕх фӕндараст, Фатя, фӕндараст. Проститутка. Фӕлӕ ма Хъауырбеджы, фӕлӕ ма Хъауырбеджы дӕ бон хорз, Хъауырбег, дӕ бон хорз. Куыд дӕ дӕ Хъауырбег? Дӕ усмӕ кӕсын. Эх, цас дӕ уарзтон ис, Хъауырбег, куыд мӕ кӕныс? Афтӕ дын куы загътон, уарзгӕ дӕ кӕнын. Мадам рог сылгоймаг дӕ. Куыд рог сылгоймаг дӕн, уӕдӕ ма дзы лӕппутӕ афӕрс. Кауы сӕрты сисынмӕ куы нӕ фӕрӕзтой. Мӕ-иу каурӕбын иунӕгӕй ныууагътой, сыджыт иунӕгӕй. Фӕндараст, фӕндар, дӕу сӕфтидӕй зӕгъ. Мӕнӕ ма Бӕтӕхъой Я еуимӕ мард фенут, мӕ ингӕны ныккӕсӕд, мидӕмӕ рӕвдздӕр бацӕуа, мидӕмӕ рӕвдздӕр бацӕуа. Кӕуылты бацӕйцыдтӕ? Ӕмӕ нӕм мидӕмӕ не рбахӕссыдтӕ, иуӕй нӕ лӕджы хъусы мӕрдты бӕстӕм куы фехъуса, уӕд мӕрдты дыккаг мард нӕ кӕны. Мӕ уӕлдӕр бацӕуы. Хъӕдӕмӕ кӕныс, Бӕтӕхъо. Цъӕхӕйдзӕгтӕ иу нӕ лӕджы куы рбацӕйхастай де ккойы, уӕд дын иу дӕ мады цылхъыстытӕ фӕкодта. Иу хатт дӕр ӕм тыбыл куы рбахаста нӕ лӕджы фсымӕр хъуыдымӕ Цъыфы дам иумӕ хуыссыдысты мӕ дам ын фӕхӕццӕ сты. Рахиз-ма дӕ хорзӕхӕй, рахиз-ма. Мыр ма йӕм ӕрбад, афтӕ ма ӕрбад, афтӕ ма ӕрбад. Уӕууа, Бӕтӕхъо уӕлгоммӕ куы ахаудта. Мӕ бандонӕн ӕртӕ къахеттӕмӕ ферох. Афтӕ ма бандон къахыл фидар хӕц, бандоны къахыл фидар хӕц, афтӕ ма. Бӕтӕхъо, ӕз бандоны къахыл загътон, ды та цӕуыл ныххӕцдтӕ? Хӕсджытӕ цӕмӕттӕ? Бадгӕ ма скӕ, хормагӕй нӕм Хормагӕй нӕ куы цӕуыс, ирӕттӕ не стӕм ӕви? Бӕтӕхъо, уый та дӕ къухыл цы тухыс де нгуылдзы? Ӕндах! Уый кӕцырдӕм ӕндах у? Уый уӕртӕ хӕлуарӕджы тынг у. Йӕ цы хӕлуарӕджытӕй ма мӕхи цы фӕкӕнон, уый нал зонын. Стъолыл хӕлуарӕджы тын, сынтӕджы бын хӕлуарӕджы тын, къулыл хӕлуарӕджы тынтӕ. Ӕз сӕм не вналын. Ӕлгъ сын кӕнын. Ӕз тынг ӕлгъгӕнаг сылгоймаг дӕн. Ӕмӕ ма бабӕтӕхъой афтӕ ба. Ӕз дын тӕккӕ скъаппы истытӕ скъаппы дын. Ӕвӕхсӕнты сахар иу Иу сӕрдыкъӕппӕрон зындгонд чакурайбӕсти хӕццудӕн маскӕнӕн зонун. Мама, мама, бӕтӕхъо, афтӕ ма рбад, рбад, ма бӕтӕхъо, рбад, ма бӕтӕхъо. Стъол схуыз, стъол бӕтӕхъо. Бындзытӕ ссурыс. Уыдон мард бындзытӕ сты. Стъолыл ныххус сты ӕмӕ стъолыл дӕр нал комын кӕны. Ӕз сӕм не вналын, ӕз тынг ӕлгъгӕнаг сылгоймаг. Фӕлӕ, Бӕтӕхъо, нӕ фӕлӕ хамӕй размӕ къуыри хъӕрхуыпп скодтон, мӕ иумӕ чи нӕ хӕры Бӕтӕхъо, ма бафсӕрмы кӕ Бӕтӕхъо, уӕддӕр ӕй каринаг уыдтӕн. Айразмӕ дзы нӕ цот бахордтой мӕ хуылф хӕлд фесты. Иу дзы ныр дӕр ма уӕртӕ пысулӕй бады. Хӕринаг дӕр уырдӕм хӕссын, хӕринаг. Уый разӕй хӕргӕ. Уӕдӕ. Ахӕрма, ахӕрма, бӕтӕхъойӕн. Дзидза! Тегерӕй, мӕ хъӕрхуыппы дзидзайы мур куы нӕ уыди. Ӕдӕ цӕрӕнбон бирӕ рбауа, мӕ къустӕм сӕрхӕци. Мӕнӕн мурдӕй бӕстӕ Мӕнӕ ма нӕ лӕджы къухбӕрзӕнӕй дӕхи дасӕ. Нӕ лӕг дӕр тынг хидгӕнаг уыди мӕгуыр. Ортӕй уӕртӕ схъыфары куы рбацӕдзди, уӕд ӕй бамбӕрстон йӕ хины тӕфӕй. Электродзин кӕй хуыдтой. Ӕз ын йӕ къухбӕрзӕн ӕхсгӕ дӕр нал ныккодтон йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Зӕгъын ма, нӕ лӕджы тӕф уӕддӕр баззайа. Цӕй ма, куыд уӕхимӕ цӕуыс, фӕдӕс афтӕмӕй уадзын. Ирӕттӕ нӕ арстам ӕви ӕргадмӕ? Патако! Нӕ фӕлӕ дын хъайла кӕнон, хъайла! Уӕртӕ нӕ кӕркдоны къуыртты бады фондзаджы. Фӕлӕ ма цы къуыреттӕ ма уадзӕм.